Bienveni lor nou chaîne YouTube. Zordi nou propoz zot enn reset mervey bien krokan avek selman trwa ingredian. Pou anviron 15 mervey, nou pou bizin selman 2 kop lafarinn, 2 ti kouyer disel e delwil. Premie etap, taminn ou lafarinn e azout 2 ti kouyer disel. Azout trwa kar kop delo ou anviron 190 ml e trwa gro kouyer delwil. Melanz tou pou fer enn lapat e les lapat la poze pandan 15 minit. Apre 15 minit, fer bann ti boul avek lapat la. Pou 2 kop lafarinn, ou kapav gagn anviron 15 ti boul. Belo bann boul la enn par enn, fer li vinn enn epeser enn tigit pli finn ki enn roti. Frir li dan delwil so, dan enn pwalon plat ziska ki li pran so kouler sak kote. Ou kapav mem manz li avek enn satini bien for. Nou espere ki ou finn apresie sa video la. Pa bliye like, share e subscribe sa chaîne la pou plis video an kreol. E vwala ankor kat reset an kreol. Mersi, à la prochaine.